Nandi kuri na wirigiro bwa akari ba Kithaene Kithetu wodine ya Maua kuuma mundene juria batwire kiri ju. Buu ni kuumania na itua ria MCA wa kworotwa kuuma nteere iu, nwe Ruth Kananu, uria nkuruki ejite na kubatethia kwigwatira transformer. Ntuura iji iraturaga muundune batina stima na akari baruga buu ni buratumite bagatigwa nyuma bukatha kiwiti na mbere. Rukiri gataitiri, maabisa ba stima ba kambuni ya Kenya Power ni bakwonekana bakigwatithania transformer nturene ya Kithaene Kithetu, wandini ya Maua Igembe South, untu bugwiritie akari mono na bagacokia nkatho kiri MCA wa kworotwa Ruth Kananu ikwithirwa akibatungatira, na mukana bagatuma kiri obisi ya mubunge John Paul Mwirigi atigi kuuga gukurukira Kiki Bawe niwe atungatite ndegwika ithikira thiri na gukimenyekanaga atio iciere njau. Uni ga nkwaria mantu ya stima ya uma, Ikananu ri kwandikitha cio Ikananu no turetere, na kinya antu ba aritite ni bau Ikananu no uturetete stima. Kwou twina 100% Ikananu no uretete stima, ti John Paul. Inya ri bakwi John Paul, muntu uria wai contract wengwa, na akomea nu umwete ngui, Ikananu umwete ngui ti John Paul. Rugendo rwa stima iji akari baria athira bambirirue ni MCA Kananu, o tene bakumumenyithia thina iria bagukurukira ikwagia stima, ambia na kinya kubojoriria form, abaretera makingi, waya, na nandi transformer, untu bari na wirigiro weru bukathararua mono gukurukira we. Tanite na stima ina Kananu, we wengwa, uti muntu ungi ndona aria ati acioni. Kuma tukianjiriria witia antu ibande, tukianjia witia antu title deeds, duplicate cia into bio, Kananu no yera arabera bamwerie bamwone. Itura kuromba miaka nenda, miaka rundi. Twina uma bwa nteto i Kananu, uretete stima, uma bwa Ngai uria uri o mwoyo. Weta wia wikacia arongo cia antu, ai, ni John Paul Kananu, stima icia Kananu ii, na nwe twichie, yonthe tutetete na bumwagina. Na ruarika nture ya Kithaene tukwigua tuwiritue, uu tutawirua ringi maisha yetu. Kabisa. Nontu baatwi kuuma tutwire tutona muntu ungi wa ututhikira mantune ya stima. Ni Kananu ruari transformer ikwia na stima ibukwona kinya bwingwa iciekiri, na ntuku iria ejire araura, eyite utwitie maratasi jaria jonthe twiyuliracia. Baatwi itwamwirire okeyo twenjwe nontu tuturaa kwenjwa ni anene bangi. Atwira baatwi ati utwenjoi. Stima ikeya, na uti giti kia kwenda, ka kwenda ututethie freely. Na ni ma ruari na utethetie uti utikwona stima, uti utikwona transformer ruari ikwiya. Kwou bangi baria bakuua nibo baretete ibareke urongo, na antu ibairitane kwaracia uma. Ruari antu ba Kithaene bonthe uti utikumenya stima iji i Kananu wikirite na gutiri nkanja. Antu ba Kithaene ni uma gati buo. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Kithaene Kithetu, wandini ya Maua, Igembe South, kaunti ya Meru.